naeratus. Tere tulemast saatesse nimega Bashment FM Raadio 2. Ja stuudios on täna Tarvi on stuudios. Ja Ringo ja pluss veel 3 külalist. Ja nemad lindistavad saadet. Aga hoopis teistmoodi kui tavapäraselt, kui me räägime raadiosaate lindistamisest. Just, filmivad. Aga me ei tea, mis selle saate nimi on. Et sellest me räägime umbes poole tunni pärast. Ja. Aga alguses saadet alustas meil Vibes Kartel, verivärske lugu, ahjus soe. Ja selle loo nimeks oli Hai. Tere! Now respect and honor goes out to the Bashment King Sound out of Tallinn, Estonia. Now respect to Tarvi, Dice, Rudy and MCJOC. And respect to Ringo, who say so, I say so. Who is me? Maccabee. Now big up the Bashment King Sound. Tallinn massive heart of our roots and culture. Reggae music, where we say. Bashment sai alguse sellest, et kui nagu aastal 1998 Eesti peale sai vaadatud, siis sellist regulaarset regevidu ei olnud. Ja siis lihtsalt nagu sellest mõttest, et võiks olla seda regevidu, sellest see kõik alguse saigi. Sellepärast sai ka peole nimeks lihtsalt pandud Bashment, et mitte nagu mingi eriline regeparti või midagi taolist. Bashment tol hetkel, võib-olla sõna ei olnud nagu veel nii kasutuses, seda tähendas pidu, eks ole, et nagu lihtsalt haakub sellega, et see põhimõtteliselt võib öelda, et see kasvas välja nagu iseenda vajadusest. Ja sellest soovist, et teistele pakkuda sellist muusikat. Ja see kõlab ka juba hästi Bashment. Jah. Ja nii see minu lemmik peo nimi küll. Sinu ka, jah? Alguses oli Ringo. Siis tuli Tarvi. Siis tuli valgus. Ja heli. Siis tuli Tarvi ja siis kahekesi tegime seda mitu aastat. Ja mingil hetkel, ma ei mäleta enam, mis aasta võis olla, kui Dice, kõigepealt tuli Päär, MCJOC. Mis aastad need olid? Sellest ausalt oli see Päär on äkki 2002-2003 tuli, aga siiamaani ju tegelikult meie nagu ajame neid asju. Päär ja Dice aitavad kuulata. Ja miks? Põhjus oli väga lihtne, et tol hetkel Päär, ta oli just kinni pannud selle MC Battle'i. Ja tundus, et ta on kõige andekam ja kindlasti ta on siiamaani kõige andekam MC Eestis. Et sealt see alguse sai. Oleks poliitiliselt korrektne, üks andekamaid. Üks andekamaid. Sel hetkel oli ta kõige andekam ja ta on praeguseni üks andekamaid. Ringo ja Tarvi, kes olid juba mitu aastat Bashmenti vedanud, teinud kahekesi, tahtsid, seal oleks mingi niisugune live sõnaline osa ilmselt peale ja siis nad kutsusid mind. Ilmselt sellepärast, et ma olin äsja võitnud pool kogemata esimese Eesti MC Battle'i, mis oli aastal siis 2001 minu arust. Päär on mul ju Rakveres klassina tegelikult, nii et kätsis peale väga head sõbrad. Ja niimoodi see asi läks, ega ausalt öeldes ise nagu Rakvere aegadel ei oleks osanud oodata never, et ma hakkan nüüd ka seda saadet tegema või siis mängima samadel pidudel. See oli enam nagu siuke väike unistus või midagi taolist. Aga kõik asjad iseenesest jooksid nagu paika. Esimene pidu, september 1998. Flyerid olid täiesti, neid saab Bashment.ee kodulehelt näha. Esimesed flyerid olid täiesti uskumatult imelised, täiesti teistsugused, kui nad täna. Xerox-koopiad. Ja Xerox-koopiatega sai väga tükk aega tehtud.
ma arvan, et see oli tegelikult paar aastat ei, aasta küll, ma arvan. jah, no 98 aastal, no rääkides tausta, see oli suht keeruline oli üldse trükkida midagi, et see nagu, siis ei olnud digitrükki ega niisugust kraami, et kas Xerox või offset. jah, ja siis oli ka koopia töökohta, lased nagu hulka pabereid välja, siis hakkad neid koha peal liikuma, eks ole. Et selles suhtes on nagu hoopis teistsugune, kui see tänapäeval oli. Esimesed, ta ei saa ka seda öelda, et oleks kohe alguses olnud nagu mingisugune nagu visuaalne identiteet või midagi taolist. Et need olid nii-öelda jupid ja nad tähendab kord korral. Et nii see algas. Tänu Martin Pedanikule on see visuaal selline nagu ta on ja võib-olla ta kujunes välja nii, et kui me algusaastatel me istusime kogu aeg tema juures stuudios ju. Ja iga kord enne pidu tunde tema juures tema kujundas ja meie mõnusalt vaatasime, kuidas ta kujundab ja õiendasime, et pane see sinna, pane see sest onne on ju umbes nii. Et need olid väga helged mälestused, nii aastaid. Ja see on väga tähtis, et praegu nagu väga raske muuta, kui tahaks. Ja ta on muidugi muutunud, et kas või kui vaadata nagu läbi aastat, et on olnud hetki, kus ta on olnud mingis mõttes nagu värvilisem ja teistel hetkel, kui ta on nagu vähem värvilisem või minimalistlikum. Aga nagu mingisugune siuke läbi, no tead, kui rääkida nagu koostööst Martin Pedanikuga, siis tema käekiri on olnud nagu Bayerise juures tegelikult väga oluline. Ja suures osas võib öelda, et tal on olnud tegelikult ikkagi väga vabad käed. No üldiselt jah, ta teeb, mis tahab. Ja kui vahest meie tahavad midagi, siis on suur sõda. Mingid väiksed asjad. Kui tähtis on raadiosaadet omada, ma arvan, et ikka on raadiosaadet tähtis omada. Või tähendab, raadiosaadet on tore teha. Ja see on kindlasti nagu üks selline vahend, kuidas seda muusikat võib-olla nagu nende inimesteni viia, kes näiteks peole ei tule ühel või teisel põhjusel. Kas nad on liiga noored või nad on liiga vanad või nad ei ole enne sellega kokku puutunud, siis kui nad tulevad, saavad nagu ei taha öösel üleval olla. Saavad mingisuguse ettekutse. Mis teine asi oluline on nagu tänapäeval on see, et neid saated saab järgi kuulata. Et see ei ole mitte ainult see, et sa võid olema igal neljapäeval 8-9 raadio juures, siis kui see on läbi, siis on nagu kõik. Et selles suhtes on see oluline. Kuidas see alguses sai? See sai alguse väga lihtsalt. Ma läksin Raadio 2, tollal oli Imo Mihkelson raadio muusikajuht, et see rege saade oleks. Ja nii see lihtsalt algas. Et see on nagu üks asi, mida ma alati... Ringo alustas seda ja see on respekt. Ja. Selle saate nimi oli tol ajal Reggae Power. Bashment on siiani 15 aastat ja iga kuu. Iga kuu toimunud Von Krahli teatris. Pluss veel suht regulaarselt erinevates linnades, Tartus, Pärnus, Rakveres isegi. Kõigepealt sai ka alguses. Narvas. Ja siis Paldiskis. Paldiskis. Otepääl. Ja kõik suuremad Eesti kohad. Kord kuus Tallinnas ja vähem regulaarselt teistes kohtades. Your nose with a gigantic rape when you wind and pose. When you are muggling your sexy clothes. Cabandon, Shabana, Marcia and Rose. How you look so